Республикаса юралысь аддзысьліс торъя военнӧй операцияын служитысьяслӧн рӧдвужкӧд. Неважӧн сійӧ ветліс передӧвӧйӧ, нуис посылка, письмӧ да гуманитарнӧй отсӧг. Мый чукӧртісны республикаса олысьяс да овмӧсъяс, кыв сета Павел Королёвлы. Республикаса юралысь бара на аддзысис накӧд, коді кольччис тылӧ да ӧні ёна виччысьӧ матысса мортсӧ. Быд татшӧм сёрни сетӧ позянлун тӧдмавны йӧзсянь, мый ӧні медся ёна колӧ миян салдатъяслы. Быд тӧлысь регион мӧдӧдӧ фронтлы некымын тонна гуманитарнӧй отсӧг, письмӧяс да техника. Матӧ 30 машина нин муніс Комиысь передӧвӧйӧ. Республика петкӧдлӧ мукӧд регионъяслы бур пример. Все жители, организации на постоянной основе, каждый день эта работа не прекращается. Собираем тонны груза, тонны, и отвозим адресно. Сказать, что отвезли всем, не могу. Но вот если бы вы приехали, как я приезжаю каждый месяц к ребятам, то они говорят: вот нас здесь стоит, мы питерские, там еще кто-то. Вы единственные, кто к нам приезжаете. Республика Коми единственная, кто к нам приезжает. Отсасьӧны и мобилизуйтӧм войтырлӧн семьяяслы. Регионса пӧсь линияӧ насянь воис нин матӧ 3,5 сюрс шыӧдчӧм. Быд мытшӧд торйӧн видлалӧны. Комисянь отсӧгсӧ казялісны нин и найӧ, коді неважӧн на пукаліс окопын. Помощь от соцзащиты была. Ну, да, соцзащита, помощь была. Региональная помощь, которая. Да, предлагали и работу даже подыскать, и всякую другую помощь. Помас республикаса юралысь пасйис: талун миян ӧтувъя могыс — матысмӧдны вермӧм. И та серти регион дась отсавны миян салдатъяс да налӧн семьяяслы.